Uba sihamba sonke ke kwezi zinto endizitsho apha, sawudownload i-app wenze ii-chapter ezintathu. Why was sin permitted, chapter 2 no-chapter 3. Samsummarize kuba ke mna I will just go through isummary nento yoba ifunyanwa phi loo part eBhayibhileni. Uba awukayibukeli i-expose ka-Alton Childs ye-5 hours ekuvezela into yoba kuphethe bani apha, kukwabani apha, yeyiphi le family lapha, yeyiphi le matrix ephethe apha emhlabeni. IBhayibhile ke yona isifihlele imatrix yalapha, lo othi uphethe apha wagxothwa khona ngezizathu esizifumana kuchapter 1. Wagxothwa weza apha, wenza isystem eyifongong, eyi-downgrade, e-watered down yento acinga uyayazi yapha engayazi, kuba akayopart yabantu abayiphetheyo le nto. Ungomnye wabantu abadaliweyo njengam nawe. So ucinga uba ke yena ngobukleva bakhe baku-Ezekiel 28, ucinga uba ngoku uzawuyenza le nto successfully apha. Sizoxelelwa imatrix ke ngoku yale apho wayesuka khona. Sizoxelelwa ngefemeli yale apho wayegxothwe khona. Sizoxelelwa ngento okokubana actually le nto ayenza apha usaqhubeka ulwa nangaphaya and ufuna ukumka nenyambalala. Njengoba ke ezawusibekela ubumenyemenye bezinto ezingathi zimnandi that we aspire to. Ufuna siphelele kuye. Sizawugcinelwa le Bhayibhile, bazawuzama ke ukuyicima, kukhutshwe ivesi kuthiwe iphinde ibhalwe ijikisiwe ngapha nangapha. Umnikazi we-universe nguye odisayidayo uba yintoni ezawucimeka, yintoni engazucimeka. LeseBhayibhileni yona abakwazi uyicima successfully. Testimonies ezi zizawusinceda sili-understand uba noba liyacimeka ngandlela namnyama, sizawusebenzisa iseries ukuphinde silikhonekte back elibali kuba akazuyenza into yoba licimeke ncam. So that sazi uba ke leya lapha imatrix ebala abantu abambalwa kuba ngoku akafuni usifaka kuyo sonke. Siqonda uba sifuna an alternative ke ngoku uba ke asikayichazelwa le, masike sichazelwe le so that sazi uba siyangena ke kule. Lena ke kuthiwa kungena wonke umuntu othe uyavuma. Uba uthe wawuyifunda wayiva wathi ndiyavuma ndibalwe kwelo cala, uyangena kuleya imatrix yalapho wagxothwa khona. So masingacingi ziphelele izinto apha. Zimbini ifemeli. Yile ethi kukwam apha kule kingdom, kubekho ethi actually le kingdom wayithatha inkani kuba bamvumela wangena. So sihamba nalo ke elo bali lihamba apho. Masiyichaze le kingdom le so that qho siyazi, sibona kusenzeka ii-inaugurations zalapha emhlabeni, sibona uba yi-system ayikope somewhere sizayombula as sisiya phambili. I-rotate ebantwini abanye qha ayizufikelela nakuwe phanana. Hayi, ayizufika nakuwe, singamaphara kuye. Kuba ipride yakhe eyenza agxothwe le, it ripples, ine-ripple effect to many things ezinokukhohlakala phakathi. Asigcine ngazo so that ingqondo zicimeke, zingazinix uba ikhona into beyond this world. Sivele siqonda uba siphelele apha. Hayi ke kuvukweni ke siye nempangelweni siphelele. Asiphelelanga apha. Ikhona i-escape. Khona upotsho ovuliweyo ulapha eBhayibhileni. But iBhayibhile sizayichaza, siphila kwixesha le-technology. Awuzuyiva epulpitini qha, sizayichaza nakwi-private spaces so that umuntu ibali alibambe. IsiNgesi uyasazi. Do yourself a favor and research this thing. You know English for a reason. Research this thing and prove it right or prove it wrong. Uthi umnikazi we-universe, incinci gate, imxinwa indlela. Narrow is the road and small is the gate and few
find it. Sizama uzoyifundisa ke ku-few. Uba nguwe u-few. Kuthiwa few, many are called, but few are chosen. Bambalwa gqitha abazayiva uba yenza isense le ntsumansumane ebaliswa apha yenza isense. Bambalwa gqithi. Nguwe ke ongumbalwa, uyi-minority yabo ke wena mntu endithetha naye apha. Sizayichaza singakhawulezanga so that uqonde uba hayi mna andihambi naba bantu apha, ikhanyile kum ngoku. Everything has been reversed. Evil is good, Jesus is the enemy, and Lucifer sacrificed himself for you, not Jesus Christ. Modern progressive atheists do not influence world events, people. Satanists do.